тӀаьхьарчу 10-20 шарахь вай дуккха а дошамаш ара а йийлина, делахь хӀинца уггар шуьйра, уггар дукха лелош ерг, иза 300 сов шо хьалха араяьлла йолу Мациев дошам ю. Цуьнан бахьана хӀун ду, коьрта долчу декъана, иза уггар шуьйра ю цкъа делахь, дешнаш дукха цу тӀе. ШолгӀа делахь, и дешан словарь ю, словарная статья. Иза дика хӀоттийна ю цуьнан словарная статьяш шаьш. Цу тӀехь дешан маьӀна ду далийна, цуьнан кепаш ю ялийна, цуьнан маьӀнах, грамматикех дуккха информаци а хуьлу. Делахь цу тӀехь цхьацца кхачам бацарш бу, хӀунда аьлча дуккха а хӀумаш хийца а делла, вай мотт кхиа а кхиъна, йоза хийцалуш долуш меттигаш нисло. А цул сов цу тӀехь тӀе ца тоьуш дуккха а дешнаш хуьлу. Цундела и кхачам бацар, вот, и пробел дӀаӀовла цу тӀехь болх беш ду тхо. Делахь долу дешнашца доцуш, иштта нохчийн маттахь кӀезиг лелочу дешнийн дошам аьлла, словарь пассивной лексики чеченского языка, и терминаш а коьртачу декъана цу юкъа йохуьйтур. То есть нохчийн маттахь йолу тексташ болх беш волу сагана оьшан йолу коьрта материал дӀагуллуш, иштта и болх беш ду тхо. Вагапов Ӏарби ву тхоьца, цуьнан чӀогӀа йоккха опыт ю дошамаш хӀитточу балха тӀехь тӀаккха. Адам Абдулкадыров. Со иштта кхаъ беш болх бо.